First you go be the bad guy, then you go be the actor. Because I want feed my family, na make me thief my own guy laptop. Came out alive, but mommy, I thank God. My money big, you go need the tractor. If e be say you want carry my weight, you go need new gym instructor. Straight out of Benin, I drop my EP. 2019, they think say the gbedu go finish. My music is traveling from India to Asia to Berlin. The thing wey be pain me be say una no one be believe.